in, bōlen jeṃḷọk an. Ṃae jebor raar, eñin ej leḷọk ñan kōjeañ jatū bwe letok jeṃḷọk an ṃae jebor raar. Kojen ji. Ñan record ko ad, aolep, jarin raelep in wōt, ekwe, kōṇaan, ejjab Wōjin Piu. Ejjañin wōr eklejia ilo Wōjin Piu. Kōṇaan, ñan record kōnke aorōk. Pepa kaṇ an eklejia kaṇ, jej report ñan jekaṇ jikin report, ej aikuj wōr ilo record. Im kōṇaan, Reverend Murphy ej jerbal ie. Bwe kaṃṃoolol Anij ilo ālikin raelep in rainin. Naan kile im kautiej Reverend ḷapḷap in jemed me ej board of director, im aolepen Reverend rein jemed, kōrā rikaki rein jemed. Im irooj kab lerooj ro ad ilo youth kein an jarin Rālik doon. Im rej pād ippān jān iien ñan iien. Koṃ aolep, koṃ jaar kobatok ñan iien in. Jej kōmeañ leḷọk ameañ kaṃṃoolol ñan lio jeraaṃṃan. Bwe tikōn ḷọk ej ba, elōñ nejū, elōñ makūd ak jeraaṃṃan aolep ṇe. Ṇe koṃṃool bwe kwaar jutak likin aolepen ṃakūtkūt ko an Ānwātak. Im ñe kwōj itok ñan Ānwātak, jikiṃ jān jabōn ñan jabōn. Ilo etan rikaki eo jemān, Reverend Murphy, im aolepen likao rein, eḷaptata rein ilo ioon jukjuk in pād in. Kaṃṃoolol ñan Reverend Julian im kōrā eo ippān, im aolepen ro ilo eklejia in. Kōn aer kar kōtḷọktok bwe rikaki ro ren kōjeraaṃṃan kab kaṃṃoolol kake armej in Ānwātak ilo rainin aer. Im ilo etan aolep ro me raar kobatok ñan iien in, jet kein kūr in pepa ijin, remaroñ jabwe ñan jerbal ko jej watōk ke reḷḷap im jej ṃadṃōdi ak kajjitōk ippān eklejia in bwe ren jouj im bōki im kōjerbali ekkar ñan men ko remaroñ kōṃṃani ñan e. Bar juon alen men kein rej itok ilo iuṃwin kōjparok an Reverend Julian kab aolepen ro ilo eklejia in. Kōn Anij in eṃṃool, Anij en kōjeraaṃṃan kōjeañ.